ngasi waksingi kun gatari ni panba tang tara ga manga tha ama lisingani kun gataru ing sagol senumit asigoi bara sifal miam da paudam jari ahan boine lokot saba mes rasigi fal haksang nungai ba thauna hengat pa akiba leitabana ojagadaba numini apa pun gi thabak wafang na bagi thabak tadi siksillo leisa pahangi oina ningba thungba wagani thoni polam laya sangba higo Bris rasig fal yeng na bana hen kana ba wanom thonom su matang chaba loksing na su naran marang kaina tansin mangam jaban mini miwa tadi loganu de sakpa hangyo na ning batungani thoni polam lei higo mithun rasig fal ning batungani ano bathoram de hen mai pakani khantharaga thopang labadi miyam na su san bigani anam tan badi mina laksikini Siapa hangyo na laibag yam na pagani thoni polam lay sini angangba karkara sigfol haksa nungai ba wali maram khangdana hen asa chaurunu ningba kai ningai ni nasana na gi mating di kana jagani thona phudo siapa hangyo na matam hawan ko thoni polam lay angoba sangom singara sigfol asumba madi loksing na athoi ba pambai oigadaba numini Ningthina khantadana napuda thau pangani khalabadi apang batargani leisa pakhangi oina wakhal sakthokna layo phagani thoni polam lei higo kanyara sigful misang hengat kani ningba mapa sana thau pang busungam jagani lai guru namadi miyam na ngasi susan bigani pausu nungai bata gani leisa pakhangi oina laibog yamna phagani thoni polam lei napu kismis tulara sigfal miyam na sali haksang sunungai je adubu anam tan badi maruma pang kaina gani phangba yaba pankhini khangdana hoya phaba mangani leisa pakhang yoina mari di hana dai phai hena phai thoni polam lei angoba sangom brisik rasigfal pungning pena nungai jaba wanom thonom kanagani sinkan ba madi anam tan badi na sak naranda tainani imung manung wa tano leisa pakhang yoina laibok phagani thoni polam lei sini angangba dhanu rasig fal yena bana mangjaba apha pun gi thabakta yaurudabana phabanumini atai di yamna kanagani asum bana mangoinau pau sunungai gani leisa pakhang yoina asa chawa matang saroi thoni polam lei higo makara sigfal sel thungi lamda chauna mai pakani miyam na su sakang mai khang biba nolpa amadi wangang ba hitrabadi naran kanada bada mangani leisa pakhang yoina mari phagat kani thoni polam lei higo kumbara sigfal Nolung na chatsarabadi maithiba amadi kainaba yabadi kangani aningba thabakti pangani nangnabagi mateng na sel thum tansin bangam jagani leisa pakhang yoina ningma mapa chagani thoni polam lei sini angangba aroi boina lakhot saba minara sigi fal apha punaba hanadai khara lerabasu atai lam singda chauna mai pakani naran kaiduna phau afaba thabak oirabadi thadaba kanarani leisa pakhang yone kai khumna bigani thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oibara sifal punopu amuka hana khurumjari